Dala ida tan, ami-nia benvindu ba saudozu Ernesto Fernandes, ho naran kór Dudu. Ita-nia ajenda tuir fila fali mai maka orasaun, tuir fila fali mai kanta inu nasionál Pátria Pátria, um minuto de silêncio sei dirije husi Prezidente Partidu Demokrátiku, tuir fila fali mai kanta mós Partidu Demokrátiku, diskursu husi Prezidente Partidu Demokrátiku, entrega bandeira Partidu Demokrátiku ba família husi Prezidente Partidu Demokrátiku Pak Dudu, omenajen ikus husi kuadru no militante Partidu Demokrátiku, ikus liu enserramentu. Tuir fila fali mai ita tama ba iha ajenda segundu, maka orasaun sei dirije husi kompañeira Teresa. Fatin no tempu. Kompañeiru, kompañeira sira hotu, mai ita hakru'uk. Minutu balu nia laran, atu hasa'e orasaun ba Aman Maromak, ba sira ne'ebé fiar seluk, hahú ita-boot sira-nia orasaun rasik, ba sira ne'ebé katólika, mai hamutuk ho ha'u, ita hahú ho sinál salvasaun nian. Hodi Padre, hodi Filho, hodi Espíritu Santu sira-nia naran. Amen. Aman Maromak, Aman laran-luak, ami agradese wa'in ba ita-nia domin, ita-nia di'ak tomak, ba ami-nia aman, ami-nia kompañeiru, ami-nia komandante Ernesto Dudu, ne'ebé ohin ita-boot bolu ona. Ami agradese ba ita-nia di'ak tomak, ba ita atan durante nia moris iha mundu ida-ne'e. Ami fiar katak mate la'ós finalidade ba ami-nia moris. Maibé mate maka ami-nia hahú, hahú ami-nia viajen foun iha ita-nia reinu lalehan nian. Ami saran ba ita-boot nia liman, ami-nia aman Ernesto Dudu, atu ita bele bolu nia hamutuk ho ita-boot iha ita-nia reinu lalehan nian. Haraik mós korajen no aten-brani, saúde di'ak ba nia kaben no oan no família tomak, no liuliu família Partidu Demokrátiku ne'ebé iha husik hela. Ami saran ba ita-boot nia liman, faluk ho oan kiak, atu haraik ba sira korajen, aten-brani, basa dalan ne'ebé ami-nia aman dalan moris nian, atu bá hamutuk ho ita-boot iha reinu lalehan. Ami aman ne'ebé iha lalehan, Aman ne'ebé iha lalehan, malu ita-nia reinu to'o mai ami, ita-nia hakarak halo tuir ba iha rai nu'udar iha lalehan. Ohin ne'e haraik ai-han loroloron ida mai ami, haraik perdaun ba ami sala, nu'udar ami perdua ba ema haluha ami, labele husik ami monu ba tentasaun, maibé hasai ami husi aat. Ave Maria. Glória ba Padre, ba Filho, ba Espíritu Santu. Dá-lhe, Senhor, eterno descanso. Descansa em paz. Amém. Di'ak, Aman Maromak, ami saran ami hotu ne'ebé iha fatin ida-ne'e, liuliu kuadrus estrutura Partidu Demokrátiku ne'ebé ohin ikus hamutuk ho ita-boot Aman Santu. Aman laran-luak, haraik nafatin aten-brani ba ami ida-idak, atu nune'e ami nafatin banati tuir ami-nia aman nia ezemplu ne'ebé nia fó hela ba ami. Uma ne'ebé nia harii, uma ne'ebé nia haboot, uma ne'ebé nia hakiak. Ohin, nia la iha ami-nia leet, maibé espíritu ne'ebé nia husik hela sei hamutuk ho ami. Ami harohan ne'e hodi Na'i Jesus Kristu nia naran, hamutuk ho Espíritu Santu. Amém. Glória ba Padre, ba Filho, ba Espíritu Santu. Hodi Padre, hodi Padre, hodi Filho, hodi Espíritu Santu sira-nia naran. Amém. Obrigada, mana Teresa. Tuir fila fali mai, kanta inu nasionál Pátria Pátria. Timor-Leste nossa nação. Glória a povo e aos heróis da nossa libertação. Pátria, pátria, Timor-Leste nossa nação. Glória ao povo e aos heróis da nossa libertação. Vencemos o colonialismo, gritamos abaixo o imperialismo, livre, povo livre. Nosso coração. Paz unidos, firmes e decididos na luta contra o imperialismo. Ita iha roi boot ida ne'ebé ita lakon tan iha ita-nia leet, ita hotu hakru'uk, roi boot ida ne'ebé ita lakon tan iha ita-nia leet, ita hotu hakru'uk fó omenajen, hakru'uk fó respeitu, glória. Ita husu ba Nai Maromak, sira hotu-hotu. Herói hotu ne'ebé iha Nai Maromak nia sorin-fuan, bele simu saúde, i hamutuk iha Nai Maromak nia sorin-fuan, bele tulun fila fali ita, atu hodi nune'e ita hakat nafatin ba oin, ho sira-nia prinsípiu, sira-nia valór, sira-nia mehi. 1 minutu hakmatek, hahú. Remata. Partidu Democrático. Fila fali mai, diskursu husi Prezidente Partidu Democrático. Família boot, apá Dudu nian, kompañeira mana, iha ne'e, ho oan sira hotu, ha'u hakru'uk ho respeitu, Prezidente Komisaun B, Parlamentu Nasionál, ne'ebé maka hamutuk iha ne'e, Sekretáriu Estadu Antigu Kombatente Libertasaun Nasionál, veteranu sira hotu, CLN, membru CLN sira ne'ebé iha ne'e. Prezidente CLN Konsellu Munisipál, i Komandante L7, ne'ebé maka hamutuk iha ne'e. I komandante ne'ebé maka iha komitmentu, iha prinsípiu. Ami hotu hamutuk nu'udar alin de proklama ho Repúblika Demokrátiku Timor-Leste. Tanba ne'e, ita presiza hatutan ho partidu ida ne'ebé ke diferente, partidu ida ne'ebé ke úniku, atu kaer ideolojia partidu, ideolojia Estadu, nasaun, prinsípiu ne'ebé maka sira proklama i kuaze ke mate hotu iha ai-laran tanba defende República Democrática de Timor-Leste. Tanba ne'e adota valór ida-ne'e iha partidu laran nu'udar instrumentu para atu bele luta, para bele sai lisan ba ukun i lisan ba moris. imi hamriik iha imi-nia oin. Hodi partidu ne'e iha 2000, Parlamentu Nasionál. Votus ne'ebé ke boot loos iha Parlamentu Nasionál. La'ós de'it hanesan komandante, la'ós de'it hanesan vise-prezidente. Maibé hanesan aman ida ne'ebé ke fó konsellu firme. Muito obrigado. La'ós de'it no vizita iha sede. Maske nune'e, oan, bei-oan, jerasaun nu'udar fó aman ida ne'ebé ke forma partidu ne'e, parese la fó rikusoin ida ba imi. La fó buat ruma ne'ebé ke hanesan aman seluk fó hela ba nia oan. Maibé nia husik hela rai ida ne'ebé ke ita hotu goza, ita hotu sente katak ukun-an ho partidu ida ne'ebé ke nia harii. Seidauk boot, seidauk bele kaer ukun mesak, sempre hamutuk ho maun sira seluk. Ida-ne'e mak husik hela ba oan, ba mana, ba alin sira, ba família boot partidu ne'e. Ba família boot Partidu Demokrátiku, Juventude Demokrátiku, Feto Demokrátiku, Movimentu Profisionais Demokrátiku, movimentu oioin ne'ebé maka sempre hamutuk ho Partidu Demokrátiku. Apá Dudu husik hela ninia dedikasaun, ninia dixiplina, ninia ko'alia la barak, mas nia halo. Ninia lutadór ne'ebé ke nia liberta pátria i kontinua hakarak liberta povu. Hamutuk ho ita. Valór ida-ne'e sei tuur ba imi, sei husik hela ba imi. Husi memória imi atu hanoin Apá Dudu, Komandante Dudu, maka liuhusi implementa saida maka durante nia moris iha ita-nia leet nia halo. Ida-ne'e maka nia husik hela ba família boot Partidu Demokrátiku. Maibé mós nia husik ba jerasaun hotu-hotu timorense ne'ebé ke hakarak luta para atu realiza lutadór sira-nia mehi. Ba mana i ba família, uma lisan ida-ne'e nafatin ita-nian, uma lisan ida ne'ebé maka nia harii, nia husik ona, mas nafatin ita hotu nian para atu bele fó kontinuidade. Apá Dudu, apá husik ona, la mai tan ona. Maibé espíritu, lala'ok, moris, nia mehi sei nafatin ho ita. Sei moris nafatin iha sede partidu ida-ne'e. Bainhira ita hakat mai sede partidu, ita sei haree nia, ita sei hanoin nia, ninia valores, nia kuda moris ne'e. Hanesan mós ninia isin, isin sei tau iha jardín ida ne'ebé ke moris. Nia valores ida ne'ebé ke sei moris, sei buras nafatin ba oan ba bei-oan, jerasaun ba jerasaun, Timor-Leste tomak. Ne'ebé maka hotu-hotu hamutuk para ita luta nafatin atu realiza liberta povu ne'e ho loloos. Maka ne'e de'it, komandante, kompañeiru, vise-prezidente i prezidente munisípiu Ermera. Adeus, kompañeiru. Adeus, aman di'ak. Adeus, erói laran di'ak. Ami hotu lakon ita-boot. Bá ho Maromak nia sorin kuana, tulun nafatin ami. Tau matan nafatin ami, para ami bele forsa i firme nafatin ho prinsípiu, atu bele hakat nafatin. Nu'udar ita deklara partidu úniku i diferente. Partidu ida ne'ebé maka komunga prinsípiu Estadu nian, atu hatutan erói lutadór sira-nian, sai hun ida, abut ida, povu ida, ne'ebé ke sai ita-nia juramentu hamutuk. Aman, adeus. Obrigadu. Tuir fila fali mai entrega bandeira Partidu Demokrátiku ba família husi Prezidente Partidu Demokrátiku. Prezidente CPN akompaña Prezidente Partidu Demokrátiku hodi entrega bandeira Partidu Demokrátiku ba família. Tuir fila fali mai, sei iha omenajen ikus husi Prezidente Partidu Demokrátiku, inklui estrutura ezekutiva. Depois maka militante sira hotu i kuadru Partidu Demokrátiku. Di'ak, maluk haree-na'in kanál YouTube Live Streaming. Ita akompaña iha CDPD nian, foin de'it husi CDPD hato'o omenajen ikus ba ita-nia saudozu ne'ebé ho kódigu naran Pai Dudu. Iha, tuirmai ita bá akompaña nafatin iha MKL nian ne'ebé mak sei hato'o mós presta omenajen ikus ba iha saudozu. Entaun ita-boot sira keta haluha atu akompaña nafatin iha live streaming tuirmai.